פיין. So, די וואך איז פרשת וישב, און פרשת וישב איז א פראבלעם. די פראבלעם איז אז ווען מ'הייבט אן אויספאקן די פרשה און מ'פרובירט צו מאכן sense פון דעם, איז ס'איינע, אונז האבן שוין גערעדט, כ'פיל ווי מ'הייבט אן יעדע וואך מיט די זעלבע מערכה, אז מ'דארף אנהייבן, מ'דארף אנקוקן די פרשה אזוי ווי מ'האט נאך קיינמאל נישט געהערט די מעשה פריער. פרשת וישב איז ווי ס'איז. איז א פראבלעם, בקיצור. פרשת וישב איז דא די מעשה פון מכירת יוסף, יהודה און תמר, שווערע סוגיות. יעצט אונז זאל מען focus ן אויף מכירת יוסף. מען דארף אבער פארדעם, מען דארף צוגיין צו די מעשה אן קיין, אוודאי מיט א הבנה אז מען רעדט פון די שבטים, מען רעדט פון יעקב אבינו, פון יוסף הצדיק, פון די שבטים, שבטי קה. at the same time though, מען קען נישט devoid ן די מעשה פון any משמעות ווייל אונז האבן מורא וואס פארשטייען אונז. אויב יא דעמאלטס קען מען צומאכן די חומש, מ'דארף נישט לערנען קיין חומש, און ווייל מ'פארשטייט דאך anyway נישט. אבער די point פון לערנען חומש איז ווייל אונז דארף מען יא פארשטיין, און די תורה האט געוואלט אונז זאל מען לערנען די מעשות, נישט הערן די מעשה כיתה ג' און אפמאכן אז עס איז אלץ העכערע זאכן און אוועקגיין. און בעיקר דארף מען פארשטיין אז די מסקנא אז דאס איז אלץ העכערע זאכן און דאס, ס'איז אמת, יעצט פארשטייט זיך אלץ אין זיין פלאץ, אבער דו קענסט נאר וויסן וואס יענע העכערע זאכן זענען איז אויב דו פארשטייסט די פשט. די תורה איז דא פשט רמז דרוש און סוד, יעצט איז דא סוד, מסכים. די סוד שטייט אבער, מען דארף דאך וויסן וואס די מעשה איז און נאכדעם קען מען פארשטיין די סוד שבו. און די דרוש, די דרוש איז געבויט אויף די הבנה און פשט. so אוודאי די אלע זאכן זענען זייער וויכטיג, אלע די, especially אין א מעשה וואס איז אזוי heavy און אזוי קאמפליצירט און אזוי nuanced, פארשטייט זיך דארף מען זיך כסדר דערמאנען אז מען רעדט נישט מיט קיין פשוטע אידן. מכל מקום, מען דארף לערנען אזוי ווי חזל האבן געלערנט, מען דארף לערנען אזוי ווי רשי לערנט, מען דארף לערנען אזוי ווי די ראשונים און אחרונים לערנען, און דאס איז א relevant, ערשטנס פשט, וואס שטייט דא, לאמיר זיך נישט נארן, וואס שטייט דא, און נאכדעם פארשטייט זיך וואס האט עס מיט אונז. so, ערשטנס, סתם, ס'איז אפשר כדאי צו זען, די רשבם אנהייב די וואכעדיגע פרשה הייבט אן מיט א מערכה וואס אונז האבן שוין גע quote multiple times, און דאס איז א מערכה וועגן וויאזוי מען דארף לערנען, וויאזוי די מפרשים זענען מפרש חומש. ער שרייבט עס בנוגע א אנדערע נושא וואס די טייטש אלה תולדות, אבער סתם ס'וואלט אפשר געווען כדאי אינעווענדיג צו זען, פשוט אינעווענדיג וואס ער זאגט. זאגט ער אזוי, ישכילו ויבינו אוהבי שכל, מה שלימדונו רבותינו כי אין מקרא יוצא מידי פשוטו. מען דארף פארשטיין, דו האסט געשיקט איך האב געלייגט א PDF, איך האב נישט געקענט print ן, האסט נישט די יכולת פאר דעם. זאגט ער אזוי, אויף איינע פון די groups, איז כי אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אף כי עיקרה של תורה באות ללמדנו ולהודיענו ברמיזות הפשט האגדות וההלכות והדינים על ידי אריכות לשון ועל ידי שלש משתי מידות של רבי אליעזר ובנו של רבי יוסי הגדול ועל שלש מידות של רבי ישמעאל. מנהג אזוי, די עיקר objective אין די תורה איז אונז געווען אויסצולערנען הלכה דורך די פארשידענע tool kits וואס אונז האמיר, איינס איז רבי ישמעאל'ס ברייתא וואס געבט אונז דרייצן מהלכים ווי אזוי ארויסצולערנען זאכן פון פסוקים, נאך א set, נאך א tool box איז די ברייתא פון רבי אליעזר ברבי יוסי הגלילי וואס האט דריי, 32 מהלכים ווי אזוי מען קען ארויסלערנען זאכן פון פסוקים, ס'איז various methodology ווי אזוי די תורה וואס חזל האבן אונז געגעבן ווי אזוי מען קען ארויסנעמען הלכות פון די תורה, און בעצם דאס איז די עיקר objective וואס די תורה וויל, די עיקר objective וואס די תורה וויל איז אונז אויסצולערנען הלכה, און הלכה לערנען אונז ארויס פון די דורך די פארשידענע כלים וואס חזל האבן אונז אויסגעלערנט. און וועגן דעם והראשונים מתוך חסידותם וואס זיי האבן געוואלט עיקר וויסן די הלכה נתעסקו לנטות אחרי הדרשות שאינו עיקר, די דרשות, יא, די עין תחת עין זה ממון, איז דאס איז welcome זעצט זיך אוועק און ס'איז דא, איך האב, די וואך האב איך נישט קיין papers, איך האב געלייגט א PDF, אויב איינער קען please שיקן די, עני, דו ביסט related צו אברהם מאיר? ניין. איז איז שיק אים די PDF. איז והראשונים מתוך חסידותם נתעסקו לנטות אחר הדרשה שאינו עיקר, ומתוך כך לא הרגלו בעומק פשוטו של מקרא. וועגן חזל אפילו שוין זענען געווען busy דרשות חזל, פארשטיין וויאזוי מען לערנט פסוקים, וויאזוי מען פארשטייט פסוקים, וויאזוי מען נעמט ארויס, וויאזוי מען derive ט הלכות פון די פסוקים, איז מיט גזירה שוות, מיט א בנין אב, מיט א כלל הפרט לכלל, ריבוי מיעוטי ריבוי, שני כתובים באין כאחד ואין מלמדין, די אלע tools, זיי זענען געווען אזוי busy מיט דעם, אז זיי האבן plain נישט געהאט קיין מהלך, אסאך פון תנאים ואמוראים אפילו, וויאזוי צו לערנען פשט. זיי האבן אינגאנצן איבערגעלאזט פשט, און וועגן דעם האט רב כהנא געזאגט אז איך בין אכצן יאר אלט, און עס האט מיך גענומען ביז די אכצן צו וויסן דער כלל אז אין מקרא יוצא מידי פשוטו. וגם אמרו, דאס איז אלע מאמרי חזל אז תלמוד איז די עיקר, ומתוך כך לא הרגלו כל כך בפשוטן של מקראות, זאגט די גמרא מסכת שבת, הוינא בר תמני סרי שנין וגרסינן כולהו תלמידים ולא הוה ידעינן דאין מקרא יוצא מידי פשוטו. כ'האב געענדיגט גאנץ שס און איך האב נאך אלץ נישט געוואוסט די יסוד אז אין מקרא יוצא מידי פשוטו, meaning אז ס'איז דא א value אין לערנען פשט. הערסט ער זאגט? meaning איך האב געקענט גאנץ שס, איך האב געוואוסט יעדע מין וועג וויאזוי מען קען נעמען א פסוק און עס דרש'ענען, אם אינו ענין לכאן תנאי ענין לכאן, butcher ן, שניידן פסוקים, נעמען א ו' פון דארט, import ן דא, די אלע methodology וואס מען זעט חזל, די אלע tools וואס חזל נוצן אז מען זאל לערנען פסוקים, דאס האב איך געוואוסט. אבער plain אז ס'איז דא א value אין לערנען פשט, דאס האב איך נישט געוואוסט. און ווען איך וואוין עלטער האב איך דאס אויך אויסגעפונען. meaning אז ס'איז דא א value פון לערנען חומש פשוט צו וויסן וואס דא שטייט, וואס איז די מעשה וואס ער זאגט, וואס איז די הלכה וואס ער זאגט, אן קיין תלמוד, אן קיין חכמות, אן קיין זאגן, אן קיין מאכן א גזירה שווה. סתם וואס שטייט דא. וגם רבינו שלמה אבי אמי, די הייליגע רשי, מאיר עיני הגולה, שפירש תורה נביאים וכתובים, נתן לב לפרש פשוטו של מקרא. רשי אליין איז אויך געגאנגען דעם מהלך, יעצט מ'דארף פארשטיין, ס'איז א גרויסע חידוש אין those times, מ'קוקט אין די עלטערע ספרדישע פירושים בעיקר, וואס האבן, ס'איז דא דארט ארויסגעקומען פירושים על פי על פי סוד, על פי רמז, על פי דרוש, כל מיני פירושים על התורה, און דרשות בעיקר, און רשי איז געקומען, רשי האט געשריבן א פירוש, רשי זאגט כסדר אין זיין פירוש, איך קום לערנען פשט, איך קום אויסלערנען פשט, יעצט רשי אליין ברענגט זייער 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 אסאך מדרשים, אבער ווען ס'איז דא א קאנפ, רשי'ס כלל, ס'איז זייער זייער שווער צו זאגן רשי'ס כללים, און וויאזוי ס'איז געשריבן זיין פירוש על התורה, ס'איז ממש א סוגיא וואס מען דארף באמת הארעווען, מען דארף הארעווען יארן יארן לאנג צו באמת ארויסקומען מיט א מהלך, אידן וואס האבן עס געטון, איך האב משמש געווען א איד וואס האט געלערנט רשי ממש מיט א געוואלדיגע קלארקייט. מען דארף וויסן ווען רשי זאגט על פי המדרש ווען רשי נישט, ס'איז דא א רשי אנהייב שיר השירים וואס ער זאגט א געוויסע כלל, ס'איז דא א רשי אין פרשת וארא וואס ער זאגט, basically רשי'ס rule seems to be אז ער incorporate מדרשים אפילו אגדה אפילו וואס זענען נישט וואס אונז וואלט מיר גערופן פשט, אבער ווילאנג ס'שטימט מיט די סדר הפסוקים, ווילאנג ס'ליינט זיך אין די פסוקים, ווילאנג ס'גייט, אבער ווען ס'איז דא א קאנפליקט וואס איז נישט bridgeable, again, דאס איז, על כל פנים, זאגט דער רשבם אז רשי האט אויך, ואף אני שמואל בן רמי חותנו זצל, נתווכחתי עמו, איך האב געהאט א ויכוח מיט מיין זיידע, רשי, ולפניו, והודה לי שאילו היה לפני היה צריך לעשות פירושים אחרים לפי פשטות המחדשות בכל יום. רשי, איך האב געהאט א ויכוח מיט רשי, און רשי האט מודה געווען צו מיך, אז ווען ער וואלט ווען געהאט צייט, דארף מען ווען שרייבן נייע פירושים על התורה, אזוי ווי די נייע מהלכים וויאזוי מען לערנט צו לערנען פשט. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. Unfortunately, איז געווען א גרויסע controversy וואס אונז רעדן מיר נישט קיין פאליטיק דא, אבער ס'איז געווען א controversy בנוגע, יעדער ווייסט, מ'קען רעדן פון וועגן די פשוטו של מקרא חומש. ס'איז נישט וויכטיג. ס'איז נישט מיט מעגן. ס'איז אלס א defense פון די מענטשן וואס האבן געפירט די מערכה, איז וואס דער רשבם האט געזאגט אז ס'איז דא כבר היו לעולמים אז ס'איז געווען גרויסע תלמידי חכמים. וואס האבן געקענט גאנץ שס און זיי האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא א value פון לערנען פשט. און איך מיין אז ס'איז נישטא קיין טענות חלילה אויף קיינעם וואס וואס ווייסט נישט, אבער אבער אזוי ווי דער רשבם זאגט אז רשי אליין, רשי'ס מהלך איז צו לערנען פשט, פשוטו של מקרא באתי לפרש, און די תלמידים פון רשי זענען די גרעסטע פשטנים וואס איז דא, meaning אסאך מאל איז דא א טענה, אויב דו ווילסט וויסן ווער פלוני אלמוני איז געווען, קוק אויף זיינע תלמידים. יא, מען זאגט עס איז די argument וואס מען נוצט אסאך מאל אויף די ראשי המשכילים אדער אנדערע, אז מען זאגט אה זיי זענען געווען ערליכע אידן, אבער קוק די trajectory, די trajectory, based אויף די trajectory קענסטו judge ן וואס איז עכט געווען די רוח אין בית מדרש. אלע תלמידים פון רשי וואס האבן געשריבן פירושים על התורה זענען radical פשטנים. דאס מיינט די רשבם וואס איז ווי איך געזאגט די רשבם איז די איינציגסטע מענטש וואס אונז ווייסן זיכער האט actually געלערנט חומש מיט רשי literally יא so זיין פירוש על התורה אדער למשל די אנדערע בעלי תוספות אזוי ווי די דעת זקנים און אזוי ווי רבי יוסף חשור האט די גרעסטע תלמידים פון רבינו תם אדער רבי יוסף קארו וואס איז א תלמיד חבר פון רשי די אלע פון רשי'ס בית מדרש האבן געשריבן פירושים על התורה זענען מורא'דיג מורא'דיג שטארק נוטה נאך פשט, און פארשטייט זיך אז ס'קומט פון רשי, כ'מיין זיי האבן עס דאך געלערנט פון רשי. איז בעצם ס'איז נאר שייכות מיט וואס אונז גיימער דא זאגן, אבער ס'איז די רשבם'ס הקדמה די וואכעדיגע פרשה, און ס'איז עפעס אונז דארף מען וויסן ווייל ווייל אסאך מאל meaning ס'איז נישטא קיין וויכוח, קיינער, ס'איז א קינדערישע זאך צו טראכטן, איינער קומט דא כאילו איינער threat רשי, איינער replaced רשי, ס'איז א bunch פון קינדערישע רייד, יא, obviously רשי איז די anchor און רשי איז די ערשטע זאך וואס אונז לערנען, אבער אזוי ווי מ'לערנט גמרא מיט רשי און נאכדעם לערנט מען גמרא מיט רשי און תוספות, און נאכדעם לערנט מען רמבם און אנדערע זאכן, איז די זעלבע זאך דארף מען לערנען חומש מיט רשי און חומש מיט רשי און תוספות און רמבם. און נאר אזוי באמת באקומען א עכטע קנין אין תורה. פיין. דאס איז געווען די מילתא דבדיחותא פארן לערנען. יעצט. אונזערע פשט וואס אונז האבן עס קומט פון רשי, רוב וואס די רבי'ס לערנען חדר קומט רוב פון רשי. פיין, אזוי דארף זיין. גוט אזוי. אונז פרובירן צו גיין פארדעם. ס'איז נישט פארדעם, ס'איז נישט נאכדעם. ס'איז ווען מ'ווערט עלטער. פשט רעדן אונז פון פשט פשט. ניין ס'איז נישט נאכאמאל. זייער אסאך זאכן איז רשי מדרש. גערעכט. גערעכט איז נארמאל איז וואס איך זאג ווען ווען אונז לערנען רשי בדרך כלל דארפסטו פרעגן נישט אייביג אבער זייער אסאך מאל ווען רשי ברענגט א מדרש זאלסטו דיך אפשטעלן פרעגן פארוואס ער פארוואס ברענגט ער דעם מדרש און זייער אסאך מאל באדערט אים א קשיא אין פשט און דער מדרש קומט פארענטפערן די, סוף כל סוף חזל טוען די זעלבע זאך וואס רשי טוט, אלע, יעדער טוט די זעלבע זאך, יעדער לערנט חומש און יעדער פרובירט צו פארשטיין וואס שטייט אין חומש, און דאס איז א זאך וואס I find myself saying so many times, אבער אבער איך מיין אז ס'איז א זאך וואס מ'דארף אפשר אויסרעדן, און ס'איז אפשר כדאי אויסצורעדן נאכאמאל וואס האט שייכות מיט די שמועס, און דאס איז אז קיינער ווייסט גארנישט, און ס'איז א גרויסע יסוד, קיינער ווייסט גארנישט, קיינער, meaning anyone וואס האט געשריבן anything ווייסט גארנישט. וואס איך מיין צו זאגן איז אז ס'איז א גרויסע קשיא אסאך מענטשן וואס וואס ווען מ'לערנט מדרשים אדער מ'לערנט ראשונים וואס איז געשען? וואס איז געווען די מעשה? די מעשה איז געווען אין ניסן אדער די מעשה איז געווען אין תשרי? עס קען נישט זיין ביידע. ווי לאנג וויפיל babies האט יעדע פרוי געהאט אין מצרים? ס'איז געווען שישה בכרס אחד? ס'איז געווען זעכציג? ס'איז געווען זעקס און ס'איז אלץ מדרשים. וואס איז געווען? יעצט איז א קשיא אין פשט, right? meaning, נישט א קשיא אין פשט, ס'איז א שאלה וויאזוי מ'לערנט, האסט דאך דא conflicting reports. די תירוץ איז אז קיינער ווייסט נישט, ס'איז נישט כאילו חזל ווען זיי קומען זאגן די זאכן, זענען זיי live reporters on the scene און זיי זאגן okay, אונז זאגן מיר אז ס'איז אזויפיל געווען, ווען יא וואלטן זיי געהאט א גרויסע פראבלעם. אבער חזל טוען דאס נישט, חזל לערנען חומש, חזל זאגן אז אין די חומש שטייט אזוי. קומט א צווייטער, אויך ס'איז נישטא קיין מענטש וואס הייסט חזל, right? ס'איז דא איינער וואס לערנט און ער זאגט אזוי שטייט דא, דא שטייט אזוי, קומט א צווייטער און ער זאגט אזוי שטייט דא אזוי, און ביידע לערנען תורה. וואס די אמת? די אמת איז אז די תורה האט געשריבן די תורה אויף א וועג אז דו זאלסט לערנען אזוי און דו זאלסט לערנען אזוי, און די תורה זאגט ענק ביידע קענען מאכן ברכת התורה, ענק ביידע האבן יוצא געווען. דאס איז לימוד התורה. לימוד התורה מיינט אז די תורה, די אייבערשטער געבן די תורה פאר יעדע איד. יעדע איד דארף נעמען די תורה און פרובירן צו פארשטיין כפי שכלו. יעצט פארשטייט זיך, מ'דארף זיך מוטשענען, אזוי ווי אונז האבן אמאל געלערנט די רמב ם אינעווענדיג, אז די רמב ם זאגט אז רעד דיך שטיין אז דו גייסט זיצן און ליינען די תורה מיט די פיס ארויף אזוי ווי א צייטונג וועסטו פארשטיין. די תורה לערנט מען נישט אזוי, מ'דארף זיך מוטשענען. און פארשטייט זיך ווען דו זעצט דיך אוועק און לערנסט און דו פארשטייסט נישט ווי רשי, און דו גייסט דיך דינגען מיט רשי ביסט א קליינע baby. כ'מיין דאס איז basic זאך וואס מ'דארף אפילו נישט אויסרעדן. פארשטייט זיך ס'איז א life long. mission און dedication און און וואס וואס מען דארף טון, אבער ultimately ווען רשי זאגט איין זאך און די רמבן זאגט איין זאך און אפילו פארדעם ווען ס'איז דא זיבן מדרשים און יעדער זאגט עפעס אנדערש, קיינער ווייסט נישט. ס'איז נישט פשט אז זיי זאגן ווייל זיי האבן א קבלה אדער זיי ווייל זיי זענען דארט געווען. זיי זאגן ווייל זיי לערנען תורה. און אזוי לערנט מען תורה. מען לערנט תורה און ער זאגט בתשרי נברא העולם און ער זאגט בניסן נברא העולם. וואס איז די אמת? ביידע ווייסן נישט. זיי ביידע לערנען תורה. ער זעט אין די תורה ניסן, ער זעט אין די תורה תשרי. און און זיי ביידע זענען, ס'איז נישט קיין history books, און זיי ביידע קוקן נישט אן די תורה ווי א history book. ס'מיינט מה שנוגע צו מיך שטייט אין די תורה אז די וועלט איז באשאפן געווארן אין תשרי. ווען ס'איז עכט באשאפן געווארן? גיי ליין א history book, כ'האב נישט קיין אהנונג. מען קוקט אן מדרש, און נישט נאר מדרש, מען קוקט אן די בית מדרש, ווי חזל און רשי און תוספות און יעדער איינער וואס לערנט זיצט אין די זעלבע בית מדרש. ווי לאנג מען זיצט אין בית מדרש, right? Meaning מען קען לערנען און נישט זיצן אין בית מדרש. יש כזה דבר. יש דא מענטשן וואס לערנען תורה און זיי זיצן נישט אין בית מדרש, זיי זיצן אין coffee houses, זיי זיצן אין universities, זיי זיצן אינדרויסן פון בית מדרש. איך רעד נישט פון זיי. איך רעד פון מענטשן וואס זיצן אין די בית מדרש און לערנען תורה אין די בית מדרש. So, אין די בית מדרש איז עס איין ריזיגע בית מדרש, יעצט די בית מדרש האט אנדערע methodologies, און אנדערע techniques, און אנדערע textual analyses וואס וואס זיי practice ן דורכאויס די לעצטע לאמיר זאגן 2000 יאר specifically, right? So, יעצט א לעבעדיגע בית מדרש און יעדער זעהט וואס ער זעהט אין די פסוקים, און און די בית מדרש גייט אן. און אונז זעצט מען זיך אוועק אין די בית מדרש, אונז פרובירן צו הערן וואס יעדער זאגט, און אונז פרובירן צו זען וואס אונז פארשטייען, און מען גייט ווייטער. So, כ'מיין דאס איז א וויכטיגע יסוד, ווייל ס'איז זייער א common שאלה וואס מען הערט זייער אסאך, וואס וואס איז עכט געשען? Bottom line וואס איז עכט געשען? און די תירוץ איז bottom line, קיינער ווייסט נישט וואס איז געשען. מען לערנט די תורה, רשי זעט אזוי אין די תורה, רשבם זעט אזוי. Case in point. מכירת יוסף. מכירת יוסף איז ערשטנס די לענגסטע מעשה אין תנך מיין איך. מגילת אסתר און מכירת יוסף זענען די צוויי לענגסטע מעשה אין גאנץ תנך, meaning איין לאנגע מעשה וואס הייבט זיך אן דא און ענדיגט זיך ביי די end, ס'איז דא קליינע מעשות אינמיטן אבער מ'רעדט פון איין גרויסע מעשה וואס הייבט זיך אן ביי מכירת יוסף און ענדיגט זיך ביי ווען יעקב אבינו איז אוועק, איז כ'מיין ס'איז די לענגסטע מעשה אין תנך, אסאך אסאך ups and downs, און ס'איז א שווערע מעשה. יעצט, אונז האמיר געזאגט אז די סיבה פארוואס די תורה הייבט זיך אן מיט מעשות איז ווייל די מענטשן, די אבות, אברהם יצחק און יעקב און זייערע קינדער, זענען די role models, זיי זענען די prototype, זיי זענען די. כ'האב פארגעסן די ווארט וואס איך געוואלט זאגן. על כל פנים, זיי זענען בעצם די blueprint פון וואס די אייבערשטער האט געוואלט אונז זאל מען אלע אויסזען. אבער די תורה, אנשטאטס נאר שרייבן מעשות פון די עקידה, און פון אברהם אבינו זיך הכנסת אורחים, און פון די ברית מילה, און וכל כיוצא בזה, איז דא מעשות ווי ווי די אבות אדער די שבטים act ן אין questionable ways, meaning ווי ס'מאכט אונז זייער זייער uncomfortable, און די ערשטע זאך וואס אונז דארפן טון איז אז אויב די תורה זאגט עס דארף מען אריינגיין און מ'דארף אריינשניידן, קען זיין ס'טוט וויי, קען זיין ס'איז uncomfortable, אבער מ'דארף עס נעמען פאר וואס ס'איז, יא דא שטייט א מעשה, מ'דארף ליינען די מעשה אזוי ווי ס'איז, און די מעשה אזוי ווי ס'איז איז זייער זייער א ביטערע מעשה. און דאס דארף מען וויסן. יעצט פארוואס דארפן אונז וויסן די מעשה? ערשטנס ווייל די תורה האט עס געשריבן, אבער צווייטנס, בעיקר ווייל אויב אונז גיימער רעדן, און אונז גיימער נעמען מענטשן, אונז גיימער מאכן מענטשן די prototype, און אונז גיימער זאגן כזה ראה וקדש, און יענע מעשה וואלט נישט included א מענטש אדער מענטשן that messed up terribly, וואלט עס נישט געווען די story פון humanity, right? דאס וואלט געווען א מעשה וואס איז מיך נישט נוגע בכלל, ווייל די מעשה איז נישט applicable צו מיך און די מעשה איז נישט doable און יו קענט קאפי דעט האום ווייל איך בין נישט א infallible מענטש, איך בין זייער זייער א שוואכע מענטש און ממילא איז עס בעצם פאר די שלימות פאר וואס די תורה וויל אוועקשטעלן אין ספר בראשית און דאס איז אז די מעשה פון ספר בראשית איז אז די אייבערשטער האט באשאפן א מענטש און די אייבערשטער האט גע trust דעם מענטש, די אייבערשטער האט גענומען די גאנצע בריאה און אריינגעלייגט ביי די מענטש אין די האנט און די אייבערשטער האט אים געזאגט ובחרת בחיים, דאס איז, meaning, די תורה זאגט עס אין ספר דברים טויזנט מאל, אלס אן idea, אלס א philosophy. די תורה זאגט עס אין ספר בראשית אלס א practice. דאס איז וואס אין ספר בראשית זעט מען די אייבערשטער גענומען די וועלט, און גענומען די גן עדן, און עס געגעבן פאר אדם הראשון לעבדה לשמרה, נעם א וועלט וואס איז טוב מאוד, ס'איז perfect, איך געב עס פאר א מענטש, און דער מענטש וואס האט ער געטון? ער האט עס גענומען אין תהום אריין, ער האט עס destroyed אין פינף מינוט. און דאס איז די מעשה פון ספר בראשית. די מעשה פון ספר בראשית איז אבער אז די אייבערשטער איז האט initially, כאילו, די אייבערשטער האט חרטה געהאט, אבער eventually די אייבערשטער כביכול, again, came to terms with it, ספר בראשית, פרשת בראשית פרשת נח, deal with it yourself, נחמתי, יא פיין, לא אוסיף עוד לקלל, whatever it is, ס'איז געווען א געוויסע תהליך אין ווי די אייבערשטער איז צוגעקומען כביכול, און און finished, די אייבערשטער האט נישט אויפגעגעבן, לא אוסיף עוד לקלל את האדמה, finished, די אייבערשטער trust אונז אז אונז גיימער נעמען די וועלט און אונז קען מען עס carry ען אין א געוויסע וועג, און די אייבערשטער ווייסט אז קין קען הרג'נען הבל, די אייבערשטער ווייסט אז מענטשן זענען capable פון מאכן א דור הפלגה און דור המבול און חטא עץ הדעת, די אייבערשטער ווייסט, און מיט דעם אלעם איז די אייבערשטער זאגט אונז ובחרת בחיים, דאס איז די חידוש, דאס איז די חידוש פון די weight פון ספר בראשית, בעצם די גאנצע תורה, אבער אין ספר בראשית איז עס אין א very practical way, יעצט אברהם יצחק און יעקב איז מורא'דיג, unbelievable, שלימות שאין כדוגמתו און מעשות וואס אונז האבן געלערנט פאר די לעצטע זעקס וואכן, וואס וואס אונזער גאנצע לעבן איז געבויט אז אונז זאל מיר קענען שטרעבן אנצוקומען צו די מיני זאכן, אבער נאכדעם קומט פרשת וישב, און פרשת וישב איז ווען it hits the fan, און ווען humans, מענטשן זענען מענטשן, און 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 יא, meaning again, איך גיי זאגן נאכאמאל, אוודאי מען דארף צוקומען צו א מצב ווי אונז אונז פארשטייען אז אז מען רעדט פון גרעסערע מענטשן, אבער סוף כל סוף, מען דארף ליינען די מעשה כמו שהיא. און איך מיין אויב אונז אונז לערנען די מעשה כמו שהיא, גייען מיר אונז פילן ווי די ideal פון די שלימות פון אברהם יצחק און יעקב unravels ווען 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 ס'קומט א מוחין דקטנות, און ווען human emotion פון קנאה תאווה וכבוד מוציאין את האדם מן העולם come into play. און און וואס ווי אזוי און די גדלות איז ווי אזוי deal ן גרויסע מענטשן מיט מוחין דקטנות? ווי אזוי deal ן גרויסע מענטשן מיט failure? ווי אזוי deal ן גרויסע מענטשן ווען זיי אליין זענען געפאלן terribly? דאס איז די point. דוד המלך, אונז האבן דאס געשמועסט אין אונזער שיעורים דארט, ווען אונז נוצן, ווען די פראבלעם פון נוצן א מענטש אלס א role model און אלס א און אלס א prototype איז אז אדער איז עס נוגע צו מיך אדער איז עס נישט נוגע צו מיך. right? ווייל meaning אויב אויב דו זאגסט מיך דוד המלך, יעצט חזל זאגן עס, דוד המלך אליין זאגט עס, אז זיין גאנצע חטא און זיין גאנצע תשובה קען מען נוצן אלס א צו זיין די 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 path, ווי הייסט עס, די trailblazer בעצם אין תשובה און אין די אין די ענינים. יעצט די שאלה איז אזוי, אויב דוד המלך'ס גאנצע חטא איז, לאמיר רעדן דא אין די case, אויב די אויב אונז גיימיר זאגן אז אונז דארף מען זיך לערנען פון די אבות נישט נאר ווי אזוי מ'איז גרויס נאר אויך כאילו כביכול ווי אזוי מ'איז קליין, meaning ווי אזוי מ'פאלט און ווי אזוי מ'הייבט זיך אויף און ווי אזוי מ'recalibrate און און reorganize און focus אויף ווי אויף און זיך כאפן אויף אונזערע mistakes, איז דעמאלטס די mistakes דארפן זיין גרויסע mistakes, ווייל אויב נישט האטס נישט מיט מיך גארנישט. און די mistakes דא זענען זענען אויף א זענען again, all you have to do איז ליין די מעשה כאילו ביסט נישט פינף יאר אלט און זען וואס מען deal ט מיט. יעצט וואס איז דעם ווען אונז, איך פרעג דיך א די עולם קען דא די מעשה, איך פרעג דיך א שאלה, מען הייבט אן דעם פרשה, שטייט יוסף איז רועה את אחיו בצאן, ויהי נערות בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו ויבא יוסף בבשר רעה אל אביהם. לאמיר לערנען די ערשטע פינף פסוקים. וישראל אוהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כתונת פסים. ויראו אחיו כי יוסף, יא וואס שטייט דא? יוסף האט זיך געדרייט מיט די בני בלהה און בני זלפה, און יוסף האט געברענגט די בשם רעה פון וועם? פון איינעם אל אביהם. און וישראל אוהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לו ועשה לו כתונת פסים. איז ישראל האט ליב געהאט יוסף מער פון אלע זיינע קינדער און ער האט אים געמאכט א כתונת פסים און איז געווען א בן זקונים. ויראו אחיו כי אותו אוהב יותר מכל אחיו וישנאו אותו ולא יכלו לדבר לשלום. די ברידערס האבן געזען אז די טאטע האט אים מער ליב האבן זיי אים פיינט געהאט און מ'האט נישט געקענט רעדן מיט אים. ויחלום יוסף חלום ויגד לאחיו את אוצנו און הגד החלומות. און פון דארט יא. ווער יעצט ווען מ'וויל זיין lazy איז אין יעדע מעשה זוכט מען די good guy און די bad guy. דאס איז די natural זאך צו זוכן אין א מעשה, ווייל דאס simplified אויף א two dimensional אופן, it simplifies life a lot. so ווער איז די hero, דער איז א villain, ווער איז שולדיג דא? אויב אונז גיימיר דא נעמען what we know about the story, די ברידערס קומען זיך צוזאם, זיי ווילן אים הרג'נען, זיי נעמען אים ארויס, זיי פארקויפן אים, ווער איז שולדיג? exactly. די ערשטע דריי פסוקים basically, איינס נאכן צווייטן, incriminate יעדע group individually. so ס'איז דא דא דריי, ס'איז דא דא דריי, דריי parties. דא יעקב, יוסף און די ברידערס. די ערשטע פסוק דא איז אז יוסף איז רועה מיט זיין אחיו בצאן, ויבא יוסף דבתם רעה אל אביהם. יוסף האט געברענגט דבתם רעה פון די ברידערס אל אביהם. דאס איז פסוק number one. וישראל אוהב את יוסף מכל בניו כן זקנים אוהב את כתונת פסים. דאס איז number two. ויראו אחיו כי יוסף אוהב את יוסף מכל בניו וישנאו יוסף ולא יכלו לדבר איש שלום. האסט יוסף, יעקב און די ברידערס. אין אנדערע ווערטער, וואס דאס וואס דאס טוט בעצם איז אז דאס קאמפליקעט די גאנצע מעשה, ווייל יעצט דארפסטו רעכענען מיט, עס איז נישט דא פונקט איינער וואס איז 100% wrong און איינער וואס איז 100% גערעכט, דא איז דא אפאר parties וואס יעדער איינער דא בעצם איז נישט בשלימות. יעקב אבינו געבט יוסף treatment וואס ער געבט נישט פאר די אנדערע קינדער און דאס איז גורם אז די ברידערס זאלן אים פיינט האבן. און דאס איז א גרויסע פראבלעם. עס איז א, חזל זאגן אז לעולם אל יכבד אדם בן בין הבנים, ווייל וועגן יעקב אבינו מכבד געווען בן בין הבנים איז געקומען גלות אויף כלל ישראל. so חזל נעמען די blame בעצם אין א גרויסע sense they put straight אין יעקב אבינו'ס plate. און נישט נאר דעם, מיני חזל זאגן עס אויף א practical אופן, דו אין דיין הויז טו נישט אזוי, ווייל קוק וואס איז געשען ווען ער האט עס געטון אין זיין הויז. נאר דאס איז פאר אלע מענטשן וואס ווערן triggered, און rightfully so, meaning מען רעדט פון יעקב אבינו און פון אלע זאכן, אבער סוף כל סוף חזל האבן די, אזוי האבן חזל געלערנט די פרשה, אויב דו לערנסט נישט אזוי די פרשה, איך ווייס נישט ווי וועם דו לערנסט, right? Meaning אזוי, אויב דו לערנסט נישט די פרשה און דו קומסט נישט ארויס מיט געוויסע מסקנות, איך ווייס נישט ווי וועם דו לערנסט, דו לערנסט נישט ווי חזל. ווייל חזל האבן געלערנט די מעשה, זיי זענען ארויסגעקומען מיט א חינוך message פאר דיך אינדערהיים אז דו זאלסט נישט טון וואס יעקב אבינו האט געטון אין זיין הויז. אין any case, די point איז אבער, so יעקב, so יעקב אבינו איז דא דא א פראבלעם פון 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 בן בין הבנים. יוסף איז דא דא א פראבלעם, דבתם רעה אל אביהם, חזל זאגן אויף דעם אז יוסף יעדע זאך וואס ער האט אויסגעזאגט זיינע ברידערס איז ער באצאלט געווארן. Right? Meaning, וואס זאגסטו אויס? וואס פארוואס? און נישט נאר דעם, יוסף זאגט זיינע חלומות, פארוואס פעלט דיך אויס? קענסט מיר זאגן, דאס איז ווי די פרוי וואס האט אנגעשריגן גיי נישט, די אלטע באבוטשקע, איך וואלט געשריגן סאך פארן גיין, פארוואס זאגסטו יעדע זאך וואס דו חלומסט? איז ער שטייסט דארט דו ווייסט נישט? ער האט נישט געוואוסט? וואס יוסף איז א טעמבעל? וואס ער ווייסט נישט אז ער ווייסט נישט אז ער איז א בן זקונים? ער ווייסט נישט אז ער טראגט א כתונת פסים? דאס איז disrespect ן יוסף אביסל צו טראכטן אז יוסף כאפט נישט וואס ער טוט מיט זיינע actions. יוסף ווייסט פונקטליך וואס ער איז זייער ער כאפט וואס ער טוט. ס'גייט אים אבער נישט אן. So, יוסף זאגט חלומות, און נאך חלומות, און נאך חלומות, און און די חלומות האבן זייער א פשוט'ע מסקנא, right? ער זאגט א חלום, הנה מאלמים אלומים בתוך השדה, יעצט, by the way, כאפסט א אינטערעסאנטע זאך, די שבטים זענען נישט קיין farmers, עיין באריכות די שיעור פון farmers און דאס, די שבטים זענען רועי צאן. יא, זענען רועי צאן. מאלמים אלומים בתוך השדה, נישט דיך, נישט איך האבן א שדה, נישט דיך, זענען בכלל נישט אין די פרשה. Right? זענען נישט נוגע די גאנצע שמועס. די שמועס האט נאר איין מסקנא. ס'איז א imagery אז דו גייסט דיך בוקן צו מיך. המלוך תמלוך עלינו משל תמשל בנו. דאס איז וואס די שבטים יעצט, יוסף האט עס נישט געזאגט. דאס האבן זיי געזאגט. יא, דאס זאגסטו, דאס האב איך נישט געזאגט. און די נעקסטע חלום מיט די שמש וירח. So יוסף, וואס פעלט אים אויס צו רעדן? יעצט, פארשטייט זיך ווי ווייט אונז גיימיר זאגן אז יעקב און יוסף טראגן א געוויסע אחריות, ס'נעמט נישט אוועק די אחריות פון די ברידערס. יא, meaning דו ביסט אן adult, you choose the way you react, און הרג'נען א ברודער ווייל ער האט דיך אויפגערעגט איז out of proportion. און דאס האבן זיי געוואלט טון, בעלי חלומות על הזה, זיי ווילן אים הרג'נען, לכו ונשחטהו לאחד הבארות, און זיי ווילן אים הרג'נען. און יעצט לאמיר לערנען אביסל, סתם, כ'האב געזאגט אז יעדער איז guilty, ס'דא איינער וואס איז נישט guilty. איינער. און די פסוק goes out of his way to tell אז דער איז נישט guilty. ווער איז יענץ? ראובן. ראובן איז די איינציגסטע וואס די תורה goes out of its way to tell you ראובן איז נישט געווען דא involved. און וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, יעצט דאס איז א perfect, ווער, מושי, ס'איז א perfect דוגמא ווי רשי ברענגט עפעס און דו כאפסט אז אז ער קומט דיך דא זאגן עפעס. רשי זאגט ווי איז ראובן געווען דארט ווען ראובן איז געגאנגען צוריק און ווי איז ראובן געווען זאגט רשי תשובה געטון שקו ותעניתו. מיך איז פשוט אז חזל האבן עס געזען אין די fact אז ס'דא אזויפיל guilty parties און די תורה איז מדגיש צוויי מאל אז ראובן איז innocent. פארוואס? וואס ברענט די תורה דיך צו זאגן? איז ווייל די און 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 וואס אזוי שיין וועגן דעם איז אז ראובן די תהליך לאמיר עס רופן, וואס די גאנצע משפחה גייט אדורכגיין פון מכירת יוסף ביז די end פון ספר ויחי, פרשת ויחי, ווי זיי אלע האבן their things that they need to work on, און ultimately די end פון די מעשה פון מכירת יוסף איז אז יעדער קומט ארויס אויף די ריכטיגע זייט, spoiler alert, די point פון די מעשה איז אז דא דא א dis, לאמיר עס רופן, sorry פאר מענטשן זענען ברוגז, דא דא א dysfunctional משפחה. Meaning דא דא א משפחה וואס איז צופליקט און צוהארגעט אויף א געפערליכע אופן, צוהארגעט, no pun pun very much intended, literally צוהארגעט, זיי ווילן זיך הרג'נען וועגן קנאה און שנאה, און איך נוץ אפילו נישט ווערטער וואס די תורה אליין זאגט נישט. סאו ס'דא דא קנאה און שנאה within א משפחה וואס ברענגט צו איין ברודער צו אפאר ברודערס וועלן הרג'נען א ברודער, sell אים into slavery, און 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 אויף די טאטע וויינט און יענער און די זייט זייט מכירת יוסף יעקב אבינו never recovers, סאו דא דא א טראגעדיע אין די משפחה וואס you can mark the you know there's a line in the sand ווי ווי דו זעסט קלאר די משפחה פאר מכירת יוסף און נאך מכירת יוסף, סא נאך מכירת יוסף איז א traumatized משפחה, ס'איז א משפחה וואס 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 איז א mess. און ס'גייט בלייבן אזוי. It's never gonna heal. It's never gonna heal מיינט עד היום הזה. די schism צווישן יהודה און יוסף איז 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 never really comes together ביז משיח וועט קומען, דאס איז נביא אין יחזקאל פרק ל"ז. ס'איז דא א א real. יא. לאמיר ווארטן ביז מ'קומט דארט אן. איז. אה, און וואס זאג איך עס יעצט? ווייל ראובן, לכשעצמו, ער האט אנגעהויבן, ער איז דער בכור, ער האט אנגעהויבן די תהליך פרי. So ראובן האט שוין געמאכט זיין mistake, לעצטע וואך, און ראובן האט שוין אנגעהויבן זיין תשובה. און וועגן דעם ראובן איז ahead פון יעדעם איינעם דא. און ווען יעדער איינער האלט אינמיטן זייער פאלן, ראובן האלט שוין אינמיטן תשובה טון. יא, יא, רבי, איך האב שוין געענדיגט smoke ן ביי די בר מצוה type פון זאך. יא, דארט ווי דו גייסט יעצט, איך קום שוין אויף די וועג צוריק. So דאס איז די ראובן, וועגן דעם דא ווען יעדער איינער, שמעון און לוי specifically, לאמיר זאגן שמעון לוי און יהודה, זיי זענען די צוויי, לאמיר זאגן די גרויסע parties ווייל זיי זענען די בני הגבירה, זיי זענען דא וואס פירן די זאך, דאס וואס זיי מאכן מיט, דאס דאס האלט שוין ראובן, ראובן האלט שוין מיטן תשובה טון אויף דעם, און וועגן דעם ראובן איז דא זייער conscious, ראובן איז די איינציגסטע מענטש וואס איז conscious דא throughout, וועגן דעם ער זינדיגט נישט. פארקערט, ער האט די קאפ אויפן פלאץ אז ער פלאנט צו נעמען יוסף דא און נעמען יוסף דארט און ער גייט אים צוריק אהיימברענגען און קיינער וועט נישט קיינער וועט נישט געשעדיגט ווערן. איך האב געוואלט סתם אריינגיין, ס'איז דא דא א אפאר נקודות. ערשטנס, ס'איז דא דא א פסוק, וואס איז אביסל א שווערע פסוק, און פשוט איך וויל זאגן ווייל איך וויל אוועקשטעלן די רשבם'ס מהלך אין לערנען די פרשה, ווייל ס'איז א שיינע זאך צו וויסן. די ברידערס, יוסף קומט אן צו די בור, לאמיר גיין בשלישי, יא, פסוק כ"ג, ויקש בועל יוסף אל אחיו ויפשיטו את יוסף את כתנתו, את כתונת הפסים אשר עליו, זיי האבן אראפגעריסן די כתונת הפסים, פארשטייט זיך די כתונת הפסים איז די ultimate trigger, יא, די כתונת פסים איז דאס וואס שטייט האט לכתחילה געברענגט אלע pain, איז האבן אראפגעריסן די כתונת הפסים, ויקחוה וישליכוה הבורה והבור רק אין במים, זיי האבן אריינגעווארפן אין א בור. וואס איז די סיבה אים אריינצואווארפן אין א בור? ווייל זיי ווילן נישט הרג'נען directly, meaning וישמע ראובן ויצא, זיי האבן אים געוואלט הרג'נען, זיי האבן געוואלט הרג'נען plain שעכטן, זאגט ראובן הרג'ן אים נישט, לאז אים שטארבן אליין, וויאזוי גייט מען אים לאזן שטארבן אליין, מ'וועט אריינווארפן אין א ליידיגע בור, נישט דא וואס צו עסן, עט ער שטארבן פון הונגער, דאס איז געווען ראובן'ס ראובן'ס מהלך וואס ראובן האט זיי געזאגט. יעצט, יא, און די תורה זאגט, ויצילהו מידם, נאכדעם זאגט די תורה נאכאמאל, למען הציל אותם מידם להשיבו אל אביו. יעצט, ווען ער איז געקומען, איז מען האט אראפגענומען די כתונת פסים, מ'האט אים אריינגעווארפן אין די בור, און זיי וישבו לאכול לחם. יא, די contrast. די contrast איז, מען האט אים דא אריינגעווארפן אין א בור, ער גייט שטארבן פאר הונגער, און אונז זיצן מיר און אונז עסן לחם אויף זיין בלוט. יא, לא תאכלו על הדם בעצם, ס'איז דא א עבירה אין די תורה לא תאכלו על הדם, און דאס חזל לערנען פון דעם למשל אז א דיין די טאג וואס ער פסק'נט אז מ'הרג'עט איינעם אין בית דין טאר ער דארף מען פאסטן, דאס איז די ultimate, ס'איז א געוויסע cynicism, אז אונז האבן געזען, אונז האבן ממש יעצט געלערנט נביא וועגן דעם, וועגן יהוא, בשעת יהוא האט האט דארט געהארגעט איזבל, האט ער זיך אוועקגעזעצט אין איר הויז עסן אירע עסן, יא דאס איז די ultimate flex, בשעת ער האט איר געהארגעט איז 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 האט ער איז אריינגעגאנגען ביי איר אינאיינעם און האט געגעסן איר דאס, דאס איז די, אין א געוויסע sense, זיצן און עסן לחם, פיין. יעצט ויראו והנה אורחות ישמעאלים באים מגלעד. בשעת זיי עסן זעען זיי א caravan פון ישמעאלים קומט פון גלעד. וגמליהם נושאים נחושת צרור ולוט, פיין, הולכים לרדת מצרימה. So זיי גייען אין די באקאנטע route פון גלעד via כנען אראפ קיין מצרים. ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרג את אחינו וכסינו את דמו. וואס וואסערע ריווח האבן אונז פון הרג'נען אונזער ברודער און צודעקן זיין בלוט? meaning to cover ן up די גאנצע מעשה. לכו ונמכרנו לישמעאלים וידינו אל תהי בו כי אחינו בשרנו הוא ואיש מאחיו. So יהודה קומט דא מיט א convoluted sales pitch פארוואס מען זאל פארקויפן יוסף, ער ווארפט אריין די כי אחינו בשרנו הוא אונז זאל מען אים נישט הרג'נען, אבער די פסוק זאגט קלאר אז זיין עיקר objective דא איז, אויב מען גייט אים anyway הרג'נען לאמיר כאטש מאכן אפאר דאלער. וואס איז again אין contrast צו ראובן למשל, ס'איז זייער נישט קיין noble agenda, objective. די objective דא איז נישט געווען צו ראטעווען יוסף. ווייל אונז ווייסן מיר אז אין יענע צייטן פארקויפן, kidnapping, slavery, די גייסט מקיים זיין נאכאמאל, די תורה זאגט וועגן דעם אין די תורה די עונש פאר פאר kidnapping און פארקויפן צו slavery איז מיתה. ס'איז כאילו האסט געהארגעט א מענטש, יא? דאס איז די מעשה פון די שריג מלכות. דאס איז די דין. so ס'איז נישט פשט אז יהודה האט אים געראטעוועט. יהודה האט אים ממש נישט געראטעוועט. יהודה האט פשוט מרוויח געווען פארקערט. אין א certain sense יהודה'ס פגם איז נאך מער. יהודה וויל דא נישט לא די אז דו הרג'סט דיין ברודער, דו ווילסט נאך מרוויח זיין פון דעם אויך. meaning, און כאילו די תירוץ וואס דו נוצט אז דו גייסט אים ראטעווען איז ווייל איך מיין ברודער. so ס'איז בעצם א מורא'דיגע disingenuous וועג פון ראטעווען יוסף. ער איז דאך אונזער ברודער וואס? אונז גיימיר אים הרג'נען? אבער ער זאגט דאך נישט נאר דאס, ער זאגט אויך מה בצע כי נהרוג את אחינו וכסינו את דמו. פיין. ויעברו אנשים מדינים סוחרים וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור וימכרו את יוסף לישמעאלים בעשרים כסף. ויביאו את יוסף מצרימה. וואס שטייט דא אין דער פסוק? איך פארשטיי נישט. אורחות ישמעאלים געקומען פון גלעד. מדינים, סוחרים האבן ארויסגענומען יוסף פון די בור און זיי האבן אים, איינער האט אים פארקויפט פאר ישמעאלים, און איינער האט געברענגט יוסף קיין מצרים. ווער האט געברענגט יוסף קיין מצרים? איינער ווייסט ווער האט אים געברענגט קיין מצרים? קוק אין פסוק ל"ו, והמדנים מכרו יוסף למצרים. איינער האלט נאך קאפ? די ישמעאלים פארן אדורך, די ברידער זאגן לכו ונמכרנו לישמעאלים, און וואס געשעהט? די מדנים נעמען אים ארויס פון די בור, זיי פארקויפן אים פאר די ישמעאלים, און די מדינים ברענגען אים קיין מצרים. נאכנישט געענדיגט. אין פרק ל"ט פסוק א' שטייט, ויקנהו פוטיפר סריס פרעה שר טבחים איש מצרי מיד הישמעאלים. וואס גייט דא פאר? so די simple תירוץ איז, מדינים ישמעאלים היינו הך, די זעלבע מענטשן, אבן עזרא'ס מהלך, just makes life a lot easier. רש"י זאגט אז וואס איז געשען איז אז די ברידערס האבן פארקויפט יוסף פאר די מדינים, די מדינים האבן פארקויפט פאר די ישמעאלים, די ישמעאלים האבן פארקויפט פאר די מדינים, און די מדינים האבן בקיצור איז מען פארקויפט געווארן טויזנט מאל. so דער אור החיים הקדוש זאגט, האט א אינטערעסאנטע מהלך, ער זאגט, דער רמב"ן גראדע איז ענדליך, איך מיין אז דער רמב"ן איז פונקט פארקערט אבער א ענדליכע מהלך. ער זאגט אז ס'איז דא די caravan האט איז איז ישמעאלים יא ס'זענען ישמעאלים זיי קומען פון דארט זיי גייען קיין מצרים די ישמעאלים זיי זענען ביזנעסמען אבער זיי זענען נישט קיין סוחרים זיי קענען נישט trade ן זיי ווייסן נישט ווי מען trade ט זיי זיי זענען בעצם זיי זענען די די זיי פארקויפן סחורה, זיי פארקויפן די bulk, זיי פארקויפן די סחורה, אבער זיי מאכן נישט די די in between, זיי זענען נישט די actual sale retail מענטשן, זיי קויפן נישט, זיי קויפן נישט די די ביזנעס, meaning זיי האבן מיט זיך agents, און די agents, ס'איז דא דא א caravan פון ישמעאלים, יא, ס'איז זייער trucks, ס'איז זייער געלט, ס'איז זייער אלעס, זיי פארשטייען נישט אין ביזנעס אבער. זיי האבן אלע די infrastructure אבער זיי פארשטייען נישט אין ביזנעס, so זיי נעמען מיט זיך מדינים סוחרים וואס זיי זענען agents, און די סוחרים זיי טוען די ביזנעס פאר זיי. איז ממילא פארשטייט זיך אזוי, די ברודער זאגט איך גיי נישט ישמעאלים, די מדינים קומען אראפ ווייל די מדינים זענען די agents פאר די ישמעאלים, און די מדינים האבן זיי פארקויפט פאר די ישמעאלים, meaning זיי האבן גענומען זייער געלט און זיי האבן עס געקויפט פאר זיי, basically איז דא דא א שותפות צווישן די מדינים און די ישמעאלים און דאס דאס. דער רשב"ם קומט א מהלך וואס וואס דרייט איבער די גאנצע פרשה אויף זיין קאפ. און דער רשב"ם זאגט ליין זייער carefully. וואס איז דא געשען? די ברידער זיצן און עסן. בשעת זיי עסן, וואס זעען זיי? זיי זעען אורחות ישמעאלים, א caravan פון ישמעאלים בא מן הגלעד, גייען קיין מצרים. יהודה זאגט רבותי איך האב א גוטע עצה, לכו ונמכרנו לישמעאלים, לאמיר פארקויפן ישמעאלים. און זיי רעדן, און זיי עסן, און זיי negotiate ן. יעצט, א קילאמעטער אוועק, דארט ווי די בור actually איז, גייען אדורך מדינים, זיי קוקן אריין, און זיי זעען א מענטש, א helpless מענטש. נעמען ארויס יוסף, און זיי גייען, זיי האבן אים גע'גנב'עט. פיין. זיי דרייען זיך מיט א מענטש, און נאכדעם זיי באמבן אריין אין די ישמעאלים וואס זענען געגאנגען פון גלעד קיין מצרים, זיי באמבן אריין אין זיי, זיי זאגן, hey, דו ווילסט עפעס קויפן? אונז האבן מער human cargo, no problem, זיי האבן אים פארקויפט. די ברידערס קומען צוריק צו די בור, קוקן אריין אין די בור, איז א חורבן נורא וואס איז געשען. און genuinely די ברידערס האבן נישט קיין אהנונג וואס איז געשען מיט יוסף. די ברידערס האבן קיינמאל נישט פארקויפט יוסף. זיי האבן געוואלט, but they never got to it. און ממילא ווען די ברידערס קומען צוריק צו יעקב, זיי באמת האבן נישט קיין אהנונג ווי יוסף איז. יעדער מוטשעט זיך, meaning, איך זאל ברענגען אויך דעם, יא מ'האט געלייגט א חרם אז קיינער זאל נישט זאגן, דאס קומט פון ענטפערן די קשיא, פארוואס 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 ultimately האבן די שבטים נישט געטון תשובה און געזאגט פאר יעקב, חטאתי עויתי פשעתי, אונז האבן פארקויפט יוסף קיין מצרים, לאמיר לאמיר גיין קיין מצרים, איך בין זיכער מיר קענען אים טרעפן. און ווען זיי גייען ווען קיין מצרים, ס'איז זייער likely זיי וואלטן אים געטראפן, meaning, ס'איז נישט אפגעפרעגט זיי וואלטן אים אפשר געטראפן. שיקן קיין מצרים א עברי א slave, יא די שבטים זענען מורא'דיג רייך, I'm sure זיי וואלטן געקענט עפעס טון. און דאס איז א שטיקל קשיא, פארוואס האבן זיי קיינמאל נישט געזוכט אין מצרים, אויב דו ווייסט אז דו האסט אים פארקויפט קיין מצרים? און די זאך אז ראובן איז צוריק געקומען, פארוואס האט קיינער נישט געזאגט פאר ראובן, לאמיר מאכן א שטיק צוזאמען? ס'איז דא דא א communication issue, חזל זאגן אז עס איז געווען א communication issue בעצם ווייל זיי האבן געמאכט א שבועה, זאגט דער רשב"ם, ס'איז דא communication issue, קיינער ווייסט נישט וואס איז דא געשען. יוסף זאגט כי גנב גנבתי מארץ העברים, ער זאגט דארט פאר די שר המשקים און די שר האופים דארט אין תפיסה, איך בין גע'גנב'עט געווארן מארץ העברים, ער זאגט די אמת, ווייל ער ווייסט, קיינער אנדערש ווייסט נישט, ער ווייסט אז ער איז גע'גנב'עט געווארן. יעצט. עס קען אויך זיין יוסף האט נישט געוואוסט, ער האט יא געמיינט אז מען האט אים פארקויפט, פארדעם האט ער געזאגט מכרני יוסף המה. פרעגסט גוט. זאג סוף כל סוף, יוסף הצדיק זאגט, איך האב געטענה'ט אז ס'ווערט זיך מחלוקת רשב"ם און יוסף, צו די ברידער האבן פארקויפט יוסף אדער נישט. אה, ניין, אבער ס'איז נישט קיין מחלוקת רשב"ם און יוסף. ווייל ווען יוסף זאגט אשר מכרתם אותי הנה, מוז נישט מיינען אז מכרתם אותי, דער רשב"ם פרעגט דאך די קשיא, יא דער רשב"ם קען דאך אויך חומש, ער פרעגט די קשיא, זאגט דער רשב"ם אז מכרתם אותי הנה מוז נישט מיינען אז זיי האבן מיך directly פארקויפט, ס'מיינט זיי האבן צוגעברענגט, meaning זיי האבן מיך אריינגעווארפן אין די בור און מ'האט מיך פון דארט ארויסגענומען און פארקויפט געווארן, איז ער ברענגט, meaning ס'איז דא הונדערטער ראיות אין תנך אז מ'וואלט געזאגט אויף אזא זאך מכרתם אותי הנה, ס'איז א אויסגעהאלטענע זאך צו זאגן, ווייל דו האסט גורם געווען די situation אז איך זאל פארקויפט ווערן. יעצט again, מאכט דאס די עבירה כאילו קלענער? לאו דווקא. לאו דווקא, סוף כל סוף די objective איז געווען די זעלבע, זיי האבן אים געוואלט פארקויפן, און איך ווייס נישט צו דאס נעמט אוועק עפעס פון די guilt, כאילו סוף כל סוף די סיבה פארוואס יוסף איז געווען אין די situation איז ווייל די ברידערס האבן אים געלייגט אין די מצב. יעצט. די קשיא איז נאר אויף די פשט אז ווען יוסף גייט קיין שכם אליינס אויפן וועג האט מען אים אויך געקענט גנב'נען, פונקט אין די בור האבן זיי אים געקענט גנב'נען? ווער זאל אים גנב'נען? קיינער גנב'עט נישט א בן חורין, plain א מענטש, מ'גנב'עט נישט קיין מענטשן פון די גאס. א מענטש וואס איז helpless און קיינער נישט דא און ער גייט שטארבן און ער איז א abandoned מענטש, איז דאס א מענטש וואס קיינער גייט נישט זוכן פאר, קענסט אים נעמען און פארקויפן פאר slavery. אבער איינער וואס האט א משפחה וואס גייט אים נאכקוקן און גייט דאס, איך גלייב אין די rules פון די אלטע וועלט איז דא א חילוק צווישן די צוויי מיני מענטשן. יעצט. יהודה, די תורה האקט דא אריין אין א מעשה וואס לכאורה נישט נוגע. so again, מען גייט דא confuse ן, מען גייט זאגן אסאך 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 פרטים, eventually, דורכאויס אפשר די וואך, נעקסטע וואך, אפשר די וואך שפעטער אפילו, we're gonna have to pick everything up, און מען גייט דארפן אנהייבן מאכן sense פון די אלע זאכן. again, ס'איז א לאנגע מעשה מיט אסאך details, מיט, יעצט דא אינמיטן איז דא א מעשה פון יהודה. און יעדער, מען קען די מעשה יהודה, ס'איז א שאד, איך וואלט באמת געוואלט פשוט איבערלערנען די מעשה אינעווענדיג, אבער מען האט נישט קיין צייט. יעצט, איז דא די גאנצע מעשה פון יהודה, ווי קומט עס דא אריין? ס'איז א געפערליכע מוטשעריי ווי עס קומט דא אריין די מעשה. ווען איז די מעשה געשען? ס'איז געשען יעצט? ס'איז געשען א לאנגע צייט צוריק? ווי קומט אריין מעשה יהודה מיט תמר? ס'האקט ממש אריין. קוק, די פסוק ענדיגט זיך מ'האט פארקויפט יוסף קיין פוטיפר, און די פסוק, די נעקסטע פרק, פרק ל"ט, הייבט אן וואס איז געשען דארט ביי פוטיפר אינדערהיים. ווי קומט אריין א מעשה דארט מיט יהודה, מיט תמר, מיט ארויף, מיט אראפ? מה זה נוגע? איך מיין לפי וואס אונז האמיר אנגעהויבן, אז ס'דא די שבטים גייען אדורך א געוויסע process, א געוויסע תהליך, וואס זיי דארפן ארבעטן אויף זיך, זיי הייבן, meaning די path to greatness, די path פון זיין די שבטי קה איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט איין גראדע דאס, ס'איז ups and downs, און די שבטים קומען אן צו א שלימות דורך זייערע עליות און ירידות, די מעשה פון יהודה איז ממש. נאכדעם וואס יהודה האט געטון אזא מין זאך, נאכדעם ווי יהודה האט פארקויפט זיין ברודער לכי ונמכרנו לישמעאלים הבצע כי נראה וכסינו את דמו, און נאכדעם גייט ער נאך ווייטער און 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 מיט תמר, און תמר איז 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 דא אזויפיל details אין די מעשה מיט תמר ווי ער פשוט ער זאגט ליגנט צו תמר, ער זאגט אז ער גייט איר געבן שילה און ער האט קיינמאל נישט געמיינט צו געבן שילה, און נאכדעם איז דא די ח. אבער סוף כל סוף ס'איז דא דארט דורכאויס okay, כ'וועל זיך דא אפשטעלן, כ'וועל זאגן וואס איך טראכט, און מ'דארף ענדיגן. מ'דארף ענדיגן? איינער איז pressured אדער נאר איך בין pressured? מ'דארף ענדיגן? so לאמיר, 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 לאמיר דאס. איך וויל רעדן נעקסטע וואך וועגן חלומות. okay, אבער יהודה, יוסף'ס, די מעשה פון יוסף, ס'זעהט אויס, ס'איז דא, ס'איז, די מעשה פון יוסף איז דא דריי sets פון חלומות, יעדע איינס האט צוויי חלומות. ס'הייבט זיך אן מיט א חלום, די די ישועה הייבט זיך אן, די צרה הייבט זיך אן ביי א חלום, די ישועה הייבט זיך אן ביי א חלום, צוויי חלומות, נישט, ס'הייבט זיך אן ביי צוויי חלומות, די ישועה הייבט זיך אן ביי צוויי חלומות, און די ישועה בפועל קומט ארויס דורך צוויי חלומות. right? דאס איז די צוויי חלומות פון יוסף, שר המשקים שר האופים, און די חלומות פון פרעה. יעצט, יוסף איז א בעל החלומות, whatever that means, יוסף איז א בעל החלומות, די ברידערס געבן אים די טיטל, און ער definitely איז די בעל החלומות, מען זעט דאך דורכאויס די פרשה. אבער די ערשטע צוויי חלומות פון יוסף חלומ'ט ער נאר פון זיך אליינס. און יוסף זעט אויס ווי ער איז א בן זקונים. און ער איז א בן זקונים און עס איז דא דוגמאות פאר די מענטשן אין תנך, אבשלום, אדוניהו, וואס שטייט אויף זיי ולא יצוה אביו מימיו לאמר מדוע ככה עשית. basically קינדער וואס זייער טאטע האט זיי זייער ליב געהאט, אין יענע case איז דער טאטע געווען דוד המלך פאר ביידע פון די בחורים, און זייער טאטע האט זיי קיינמאל נישט געגעבן קיין מוסר ווייל זייער טאטע האט זיי זייער שטארק ליב געהאט, און וואס איז געווארן דערפון איז אז זיי ביידע האבן געוואקסן פרא אדם'ס. דאס איז געווען די conclusion. און וועגן דעם זיי ביידע זענען געהארגעט געווארן. און יוסף בעצם גייט אויף א געוויסע path אז ער איז די בן זקונים, אותו אהב אביו מכל בניו, און ס'איז צרות, right? יעצט נישט נאר דעם, נאר יוסף חלומ'ט און זיינע חלומות זענען זייער זייער self centered. Pun intended. ער איז די center פון ביידע זיינע חלומות, יא. ער איז די center. יעדער איינער revolve ט ארום מיך און איך שטיי אינדערמיטן. און וואס איז די מסקנא? המלך תמלך עלינו משל תמשל בנו, דאס איז די מסקנא. די גאנצע וועלט בוקט זיך צו אים, די שטערנס, די לבנה, אלץ בוקט זיך צו אים. די מצב פון יוסף, דאס ברענגט אים צרות יגון ואנחה. וואס ultimately, איך מיין אויב מען follow ט יוסף דורכאויס דעם מהלך, ווילאנג ער איז אין יענע מצב און ער איז self absorbed און ער חלומ'ט און טראכט פון זיך, איז זיינע חלומות און זיינע עכטע qualities פון זיין א בעל החלומות, און דאס איז א עקסטערע און טהור'ע וועג פון אנקוקן די וועלט, איז א געוואלדיגע מתנה צו זיין א בעל החלומות, ווייל רוב מענטשן זענען נישט קיין בעלי חלומות, און איינער וואס איז יא א בעל החלומות פארשטייט צו מענטשן בעסער ווי anyone else אין די וועלט. אפשר מיר רעדן, לאמיר רעדן דערפון נעקסטע וואך, אבער די point איז אז ווען יוסף נוצט אלע זיינע gifts און אלע זיינע qualities און אלע זיינע מעלות זיך צו זען אלס די center פון זיין אייגענע universe, ברענגט עס צו אים קנאה און שנאה און אלע צרות. און יהודה אויכעט, אויב מען גייט יעצט אוועק גיין פון די כאילו כביכול guilty party, און גיין צו יהודה, יהודה איז אויך self absorbed, און יהודה טראכט אויך, יהודה טראכט פון זיין געלט, מה בצע כי נערה זכני וכסיני את דמו, און יהודה נאכדעם ווען ער איז busy מיט מיט תמר און דאס און ער טראכט ווידער דא. ער גייט ער איז דארט ס'איז דא דארט א געוויסע מצב ווי ווי יעדער איינער act אין זייער אייגענע self interest בעצם און ער blows up און און יהודה קומט עס צו א מצב ווי ער האט גענומען advantage פון תמר, ער האט געזאגט פאר תמר אז ער גייט איר געבן שילה און ער האט נישט געהאט קיין שום intention פון געבן שילה און ס'איז געברענגט צו א מצב אז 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 ס'איז געווען א מכשול, און ס'איז געווען א פראבלעם, און נאכדעם איז יהודה געקומען צו א מצב וואס זי האט געזאגט הכר נא, יא? חזל מאכן א גזירה שווה. וואס זאגט תמר? תמר שיקט אים צוריק דארט די ערבון, און תמר זאגט, הכר נא למי החותמת, יא דאס. דרש'נען, דרש'נט די מדרש, הכר נא איז א גזירה שווה. די ברידערס האבן געזאגט פאר יוסף, פאר יעקב, הכר נא הכתונת בנך זה. יא, ס'איז די זעלבע הכר נא. יא, ס'איז א coincidence? איין פאר פסוקים שפעטער שטייט די זעלבע צוויי ווערטער הכר נא. ס'איז יהודה וואס שטייט בראש פון ביידע פון די parties. און בעצם וואס תמר זאגט אים דארט איז, הכר נא ווער, וואס גייט פאר מיט דיך? ווי, קוק אן דיין לעבן, דו האסט פארקויפט דיין ברודער און דו זאגסט ליגנט פאר די גאנצע וועלט, און דו האסט געזאגט הכר נא פאר דיין טאטע, הכר נא דו אליין וואס דא אלץ גייט פאר, meaning דו האסט האסט געפאפט דיין טאטע אז דו האסט אים געזאגט טרף טורף יוסף חיה רעה אכלתי, האסט געפאפט מיך אז דו ווילסט מיך יעצט הרג'נען און whatever. און יהודה טוט תשובה, צדקה ממני. און פון ווען יהודה טוט תשובה, טוישט זיך די גאנצע מעשה. על כל פנים, אונז גייען נישט באגעגענען יהודה ביז פרשת מקץ. אבער מצד יהודה, יהודה ווערט די proponent ויגש אליו יהודה eventually. יא, יהודה איז דער וואס ברענגט, יהודה זאגט אז זיינע צוויי קינדער, יא, אנכי אערבנו מידי תבקשני. יהודה איז דער וואס גיבט זיינע קינדער, he puts his life on the line בעצם, אז פאר בנימין דעמאלטס, יא דעמאלטס איז נישט יוסף ס'איז בנימין, whatever איז. על כל פנים, דו פארשטייסט די נקודה, די נקודה איז אז די סיבה פארוואס די פרשה שטייט דא אין די פסוק איז ווייל דאס איז exactly וואס די מעשה מיט מכירת יוסף איז, די מעשה מיט מכירת יוסף איז אונז צו ווייזן ווי אזוי ווען גרויסע מענטשן act ן וועגן די not becoming פון זייערע מדריגות, ultimately ווי אזוי מאכן זיי די חשבון הנפש און זיי זאגן צדקו ממני און זיי טוען תשובה whatever the stakes are, און זיי קומען צוריק און they repair און נאכדעם פארקערט מען זעט ווי יהודה אליין הייבט אן ארבעטן פארקערט, יעצט יוסף אויך, יוסף זיינע problems זענען געקומען וועגן דעם, ער האט זיך געברענגט זיינע אייגענע problems, ער האט גע'חלומ'ט פון זיך, ער האט געטראכט פון זיך, ער האט געזען זיינע צרכים, ער גייט צו פוטיפר אינדערהיים, חזל זאגן יוסף יפה תואר יפה מראה, דאס איז נאך א דוגמא. פאר משה קשיא וואס ער האט פריער געפרעגט, ווייז נאך א דוגמא ווי ממש רשי ברענגט א מדרש, רשי ברענגט א מדרש, מען קען באמת שטייט אז יוסף קומט אן צו פוטיפר אינדערהיים און יוסף איז די boss, יוסף פירט די גאנצע מוסדות דארט. נאכדעם וואס עס שטייט זעקס פסוקים וועגן יוסף זיין די boss, שטייט אין זיבן פסוקים שטייט ויהי יוסף יפה תואר יפה מראה. וואס איז יעצט געשען? ער איז יעצט געווארן א יפה תואר יפה מראה? וואס איז די נעקסטע פסוק? ויהי אחרי הדברים האלה ותשא אדון אשת אדונו את עיניה אל יוסף ותאמר שכבה עמי. וואס איז דא געשען? איז על פי פשט וואס איז דא געשען איז די פסוק גיבט דאך א הקדמה פארוואס איז געשען וואס איז געשען מיט אשת פוטיפר ווייל יוסף היה טוב מעיניו פארוואס האב איך עס דיך געזאגט ביז יעצט ווייל ביז יעצט נישט נוגע יעצט איז נוגע זאג איך עס דיך זאגט רשי ניין וואס איז געשען איז יוסף איז געווארן זייער comfortable ביי פוטיפר אינדערהיים ער איז געווארן מורא'דיג comfortable און יעקב אבינו וויינט, און די משפחה איז messed up צו דאס, און יוסף איז comfortable, און יוסף האט זיך אנגעהויבן פוצן, ער האט אנגעהויבן נעמען care פון זיך, און די אייבערשטער האט געזאגט okay, אלץ איז בסדר, נו נו, פיין, לאמיר זען וואס וועט יעצט געשען. meaning, אויב אונז קען מיר דאס זען ווייטער, אלס יוסף אפילו אין מצרים, זיינע יפי תואר יפי מראה, ממשיך זיין די ענין פון זיך נאך אלץ זעהן און נישט זעהן די problems, נישט זעהן די situation ארום אים. און וואס וואס האט אים דארט געברענגט איז מען זאל אים וועלן הרג'ענען, מען זאל אים פארקויפן, ultimately האט מען אים פארקויפט און ער איז אנגעקומען קיין מצרים, וואס ס'ברענגט אים אין מצרים איז אז מענטשן ליב ברענגן צו אים אריין אין תפיסה. so ס'איז דא דא א לאנגע process ווי ס'כאילו יוסף act אין א געוויסע וועג וואס ברענגט אים אסאך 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 problems. אין תפיסה, rock bottom, דו קענסט עס compare ן אפשר צו יהודה'ס rock bottom דארט מיט תמר, אדער צו ראובן דארט וואס זיי האבן געהאט, again דאס איז וואס איך זאג, ס'איז follow the pattern, דארט איז דא צוויי מענטשן און יוסף קוקט זיי אן און ער זעט זיי, ער זעט אז זיי זענען פנים זועפים, וואס גייט דא פאר? מדוע פניכם רעים היום? יא וואס זאגט פרעגט זיי יוסף? מדוע פניכם רעים היום. און דא די ערשטע מאל נוצט ער זיינע חלומות צו העלפן א צווייטנס problems. און דא זיינע חלומות אנשטאט זיין עפעס וואס ער איז די center פון זיינע חלומות און ער איז די center פון זיין objective איז דא זיין תפיסה. אין תפיסה איז גארנישט דא, ער איז דא. און דא אין תפיסה נוצט ער זיינע כוחות, זיין unique יכולת צו העלפן אנדערע מענטשן. אבער נישט אינגאנצן. ער דארף דארט אריינווארפן צום סוף. ער האט געוואלט האבן א טובת הנאה דארט. וועגן דעם איז יוסף נישט גרייט יעצט. מען מוטשעט זיך מורא'דיג שטארק. so what? פארוואס נישט? ווייל אויב דו פארשטייסט אז וועגן דעם איז יוסף אין דער situation, און דווקא וועגן ער דארף אויסארבעטן די נקודה, און ער דארף דווקא צוקומען צו א פלאץ ווי ווי. ווי ער ווי ער serve ט אנדערע מענטשן און ווי ער קען באמת נישט זיין א בן זקונים. וואס מ'דארף פארשטיין איז אזוי, אבשלום, לאמיר צוריק גיין צו אבשלום, אבשלום האט געהאט qualities פון מלכות, דוד האט געוואלט אבשלום זאל זיין קעניג בעצם, אבשלום האט געהאט qualities פון מלכות, די פראבלעם איז ער איז געווען א אומערצויגן selfish קינד. און אויב יוסף גייט זיין אומערצויגן און ער גייט זיין א בן זקונים און ער גייט טראכטן א גאנצן טאג פון זיין א מלך אזוי ווי אבשלום, גייט ער וואקסן א פרא אדם אזוי ווי גייט ער וואקסן אבשלום. יא, meaning די parallel איז זייער קלאר, יפה תואר יפה מראה, די parallels צווישן אבשלום, תמר, מען קען דא חוש'ן, נישט קיין אנגסט, אזוי שיין, ס'איז אזוי beautiful, אבער מען דארף זיך איינהאלטן. so אבער די parallel, ס'איז דא דא שטארקע parallels צווישן יוסף און אבשלום. יוסף האט געקענט וואקסן אבשלום, דער געבענטשטע קינד, דער געבענטשטע, דער וואס גייט, דער וואס דער טאטע געבט אים נישט קיין מוסר, און דער וואס די ברידערס האבן פיינט, דער דער גרוי, ס'איז דא א פ. אבער, כדי יוסף זאל באמת קענען זיין א מלך, כדי יוסף זאל באמת אנקומען, יוסף'ס, דוד'ס qualities, די qualities פון א מלך איז נישט צו זיין self serving, דאס איז די point. יוסף'ס unique qualities איז געמאכט בעצם צו העלפן אנדערע מענטשן. case in point, ממש, וואס איז די פתרון פון די חלום, יוסף'ס ערשטע חלום? יוסף חלום, וואס איז די פתרון? וואס זאגן די ברידערס מיט יוסף האבן אלע די זעלבע פתרון פון די חלום, און די פתרון איז המלך תמלך עלינו משל תמשל בנו, די ברידערס טייטשן עס אפ, ס'איז נישטא קיין סיבה צו זאגן יוסף טייטשט עס אפ אנדערש, right? meaning, די מסקנא פון די חלום איז די גאנצע וועלט בוקט זיך צו מיך. אליבא דאמת, אונז קען מיר די גאנצע מעשה, וואס איז טאקע די פתרון פון יענע חלום? נישט אז יוסף, נישט אז יעדער האט זיך געבוקט צו יוסף, ס'איז אז יוסף איז געווען דער וואס האט געגעבן און facilitated, און יוסף איז געווען אין א position צו געבן פאר אנדערע. ס'האט זיך, די ערשטע חלום, וואס אין אנהייב יוסף מיט די שבטים האבן אפגעטייטשט אלס א selfish self centered חלום, אליבא דאמת, למפרע איז נתברר געווארן די עכטע פתרון פון יענע חלום all along איז געווען אז יוסף גייט געבן עסן, יוסף גייט געבן תבואה, מען גייט זיך בוקן נישט ווייל יוסף נעמט, מען גייט זיך בוקן ווייל יוסף געבט. די מלכות, צו קענען זיין אין יענע position פון מלכות, האט יוסף געדארפט אדורך גיין א גרויסע תהליך ביז ער איז צוגעקומען צו קענען אנהייבן זען אנדערע מענטשן. און ווען ער האט אנגעהויבן זען אנדערע מענטשן האט זיך די ישועה אנגעהויבן. slowly slowly. איטס א תהליך, ס'איז א process, ס'נעמט א לאנגע צייט. אבער ultimately יוסף איז אנגעקומען דארט און יוסף איז אנגעקומען צו א פלאץ ווי ער האט נאר געזען, meaning יוסף ווי א משבר, יוסף איז נאר געווען אין יענע situation און ultimately האט ער meaning געקענט געבן צו עסן פאר די גאנצע וועלט. so. איך מיין מ'גייט זיך דא דארפן אפשטעלן לעת עתה. אבער איך מיין אז אויב ס'איז געווען heavy אביסל, עס קומט עס אזוי, אויב ס'איז געווען confusing, עס קומט נישט אזוי, דאס בין איך שולדיג. meaning אבער אבער אויף די heaviness, אין מה לעשות. ס'איז א heavy מעשה. חוץ ווען מ'וויל עס ליינען ווי כיתה ג' קינדער, ס'איז א שווערע מעשה. ס'איז שווער every step, every step. יוסף, מ'קען רעדן אזויפיל, זאגן א שיינע ווארט. let's just recap for a second. וואס איך וויל זאגן איז, אז ס'איז זייער וויכטיג צו האבן אין די תורה אזא מעשה. אז מען רעדט פון די שבטים, מען רעדט פון אלע געוואלדיגע הייליגע מעלות און אלע מדריגות און אלעס. א חלק פון דעם איז די bumps אין די road, די ווי אזוי גרויסע מענטשן גייען אדורך זייערע bumps, און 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 זיי און מען קען follow ען ראובן, מען קען follow ען יהודה, מען קען follow ען יוסף, אלע שבטים, און זיי אלע גייען זיי אלע באמערקן, זיי אלע זעהן, און און פארקערט דאס איז די מעשה פון גאנץ ספר בראשית, די מעשה פון ספר בראשית איז אז אונז, די אייבערשטער האט אונז געגעבן די וועלט אין די הענט אריין, די אייבערשטער האט אונז געזאגט ובחרת בחיים, און ווען אונז קען מען נכשל ווערן אין גרויסע problems, און מען קען קענסט פארקויפן דיין אייגענע ברודער, קענסט נכשל ווערן באמת אין tremendous problems, און זיך אויפהייבן און תשובה טון, זען וואס דו קענסט טון, זאגן צדקה ממני, screw up אויף א געפערליכע אויב טראכט אריין, יהודה'ס מצב אין דארט אין תמר, יהודה, די smart thing פון יהודה וואלט געווען בעצם, לאז תמר געהארגעט ווערן, קיינער הערט קיינמאל נישט וועגן די מעשה נאכאמאל, אונז כאפן נישט ווי גרינג ס'איז געווען פאר יהודה פשוט צו ignore ן תמר. יא די meaning אונז אונז קוקן עס אן כאילו יהודה איז געווען he had to take responsibility he didn't אונז כאפן נישט that he really really didn't אין those days just let nature take its course turn the other way און לאז עס גיין און קיינער ווייסט שוין די מעשה נאכאמאל יהודה האט גענומען responsibility יא יא דוד eventually בת שבע גייט אין די מהלך אבער יהודה האט גענומען responsibility נעם responsibility זאגן צדקה ממני די גאנצע שטאט זאל וויסן אז איך בין דער און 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 נעם אראפ די בזיונות פון איר און לייג עס ארויף אויף מיך, און whatever זי איז געווען ראוי צו געהארגעט ווערן, איז די בזיונות קענסטו impose ן אויף מיך און איך וועל לעבן מיט דעם און יעדער וועט וויסן און יעדער וועט שמועסן און יעדער וועט רעדן. לעבן מיט shame. לעבן מיט shame אין יענע צייטן איז איז not good today אבער. דעמאלטס איז ער געווען א גאנץ אנדערע ball game. אבער יהודה האט גענומען אחריות. נעמען אחריות און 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 מאכן א U-turn איז דאס איז די מעשה פון מכירת יוסף. דאס איז א מעשה פון again שווערע מעשה, שווערע סוגיות, שווערע פרשות, אבער ultimately איז דא א path פון תשובה. so איך וויל זאגן איין ווארט פון מיין טאטע און מ'וועט ענדיגן מיט דעם. פשוט ווייל ס'איז נוקב, ס'איז א קאצקער רבי'ס ווארט. ס'שטייט ביי ביי די ביי די מעשה פון די נסיון פון יוסף הצדיק שטייט אזוי, שטייט אז און וואס איז די נסיון? right? ווייסט מען אז ס'איז געווען א ביטערע נסיון, איז רש"י זאגט אז ס'איז נישט סתם געווען א נסיון אלס פשוט א תאווה, ס'איז געווען סאך מער פון דעם. ס'איז געווען אז רש"י ברענגט א מדרש אז אשת פוטיפר האט אים געזאגט אז ס'דארף ארויסקומען פון זיי צוויי שבטים בישראל. יא ווייל אסנת, אסנת איז געווען איר טאכטער. יא אסנת בת פוטיפרע, right? אסנת בת פוטיפרע, איז יוסף הצדיק'ס ווייב מנשה און אפרים'ס מאמע, זענען געווען בעצם אייניקלעך פון אשת פוטיפר. איז די נסיון איז געווען אז זי האט געוויזן יוסף ברוח הקודש אז אונז, אונז ביידע גיימער אוועק שטעלן שבטים בישראל. פרעגט קאצקער רבי אויב אזוי ווי האט יוסף טאקע פארוואס האט טאקע יוסף נישט געפאלגט? אויב יוסף זעט ברוח הקודש אז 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 ס'גייט דא ארויסקומען צוויי שבטים איז דאך טאקע א מצוה. און ווי האט יוסף געוואוסט ס'איז נישט קיין מצוה? זאגט קאצקער רבי אז עס שטייט אזוי ויהי כדברה אליו יום ויום ולא שמע אליה. זאגט קאצקער רבי, יוסף האט געמאכט אזא חשבון, ווען איך וויל לערנען, ווען איך וויל דאווענען, איך וויל טון רצון השם, קיינמאל נישט געווען אין מיין לעבן איך זאל יעדן טאג וועלן טון רצון השם. איין טאג וויל איך דאווענען, איין טאג וויל איך שלאפן שפעט, איין טאג וויל איך לערנען, איין טאג וויל איך שלאפן, דאס איז עבודת השם, עבודת השם איז עולים ויורדים בו, איין טאג גייט ארויף, איין טאג גייט אראפ. אויב ס'ברענט מיך יעדן טאג צו טון די מצוה, יש, עפעס שטינקט דא, עפעס טויג, דא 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 איז נישטא קיין מצוה, דא באהאלט זיך עפעס אנדערש אינגאנצן. ויהי כדבר אליו יום ויום, וועגן דעם לא שמע אליהם. מיין טאטע זאגט א מורא'דיגע נקודה, ער זאגט אז אז אסאך מאל אונז פילן די need, ס'איז דא אז ס'איז דא א מצוה צו באערדיגן א צווייטע איד, ס'איז דא א מצוה צו שרייען אויף א מענטש אין בית מדרש און שטיל צו מאכן, ס'איז דא כל מיני אזעלכע מצוות וואס איז פשוט א מצוות עשה מן התורה צו באערדיגן א צווייטע איד. די שאלה איז ווען איינער קאכט ווייל ער קאכט ווייל יענער האט געטון א עוולה און מ'דארף צו יענער רעדט אים מיט whatever it is, און ווען מ'דארף יענעם צוטרעטן און מ'דארף יענעם אנשרייען און מ'דארף יענעם אראפקלאפן, ווען ס'איז א מצוה ממש. זאג ווען ס'ברענט דיך אויך צו טון א אנדערע מצוה אדער נישט? מאך א plain חשבון, איז דא נאך א מצוה אין די תורה וואס ברענט דיך אזוי שטארק ווי די מצוה אדער נישט? אויב פונקט די מצוה ברענט דיך, און פונקט דא ווערסטו אינגאנצן involved, און פונקט דא רצון השם איז ממש קאכט דיך, און למען השם ווען ס'איז געקומען צו א business deal, ווען דו האסט געצאלט דיין employee לאו דווקא, ווען ס'איז געקומען צום דאווענען און אן שיעור איז לאו דווקא, איז בסדר, קענסט דיך בארואיגן, זעץ דיך אוועק, curb דאס, דיינע feelings. איז די ויהי כדברה אליו יום יום, דאס איז א שפיץ חשבון הנפש. איינער וואס לעבט מיט חשבון הנפש, דארפסטו זען אז זאכן קענען אויסזען ווי מצוות אויסזען ווי עבירות. שאלה איז פארוואס ברענט מיך עס אזוי שטארק? און פיין. so דאס איז דאס. און פיין. so דאס איז part one. אונז גיימיר דארפן צוריק קומען, מ'גייט דארפן אריינגיין מער אין די חלומות. הלוואי מ'קען אריינגיין אין any פון די פון די מעשות מער. אבער that'll be for now.